Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć, gdzie bawił. Teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guście i w talencie. Proszą, ażeby zagrał. Podają cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając, Jankielu, mówi, jeśli łaska, wszak to my zaręczyny, zagrajże, Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu.